Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hassantukum bil hayyil qayyumin alladzi la yamutu abadan abada. Wa tafaqtu ankumus su'a bi alfin baliyatin. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rusulika nabiyyil ummiyyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman bi qadri 'azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'd. Sagunging para rawuh jamaah pengaosan kang tansah kula hormati, kakung mewah putri sedaya kemawon, nafa'anallahu wa iyyakum bidaraini amin. Langkung rumiyin monggo kula lan panjenengan sedaya nglairaken rasa syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang napa wonten dalu punika Allah tasih maringi mapinten-pinten rahmat taufik saha maunahipun dumateng kula lan panjenengan sedaya sehingga wonten dalu punika kita saged istiqomahaken pengaosan setiap malam Selasa kanthi kodrat iradah Gusti Allah. Kanthi kahanan seawal warafiah wonten panggenan ingkang insyaallah kebak barokah ingkang mugi-mugi selalu tambah berkahipun biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Kang kapinggalipun selasa salam mugi saestu selalu dan selalu kita haturkan dumateng mustika ning bawono mustika ning jagat sahibul nawal sahibul kamal sahibul jamal akmalul khalqi wa khuluqan dipunika Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam biqaulina Allahumma sholli wa sallim wa barik ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ila hadrati sultanul awliya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani Syekh Abil Hasan Asy-Syadzili wa ila hadrati jami' awliya illahi ta'ala minal masyriq wal maghrib ruqaban jafa abdal autat wal kutub wa ila hadrati jami' awliya illahi ta'ala at-tis'ah awal wa sunan rahmatullah ampel wa akhir wa sunan kali cukup kadilau demak wala hadrati jami ustadihim syekhi wa masyayikhihim la hadrati manajazani la muntaha wa ila mu'alifi hadha kitab al-fatihah. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Innal malaikata latadau ajnahataha li talibi ilmin ridon bima yasna'u wa inna kullu ridbin wa yabisin wa hajarin wa madarin hatal hitan fi buhuriha latat ulita libi ilmin bil khair innal anbiya la yuwarisuna dinaron wala dirhaman walaki yuwarisuna ilma. Nal malaikata sak temene para malaikat iku latadau yakti nyelehake apa malaikat nyeleh kuwi meletakkan iki ya mengesubna lah ajnahataha ing sayap-sayapnya malaikat litalibi ilmin kanggo wong sing golek ilmu. Ketika kula kali panjenengan datang ke majelis taklim,
pulang dalam keadaan diampuni dosanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus ditambahi keapikane, terus didongakne karo malaikat. Suwiwine malaikat dihamparkan, kenapa ridon? Mergo seneng, mergo ridho, mergo bombong, mergo bunga bima kelawan barang yasna'u kang podo agawe sapa talibul ilmi. Jadi kenapa malaikat menghamparkan sayapnya untuk duduk orang yang mencari ilmu? Karena ridon bima yasna'u, krono ridho bunga seneng karo wong sing golek ilmu. Kalimat golek kono mau ono sing ketemu, ono sing ora, ono sing mudeng, ono sing ora. Yo sing mudeng karo sing ora akeh sing ora. Iku ora bahas mudeng karo orane, sing penting gelem lungguh ning majelis taklim ya. Manja fi majlisi ilmin wa alaihi dzambun roja'a maghfuran. Ini yang harus kita ingat. Barang siapa datang ke majelis taklim ya, dia membawa dosa, datang dengan membawa dosa, maka pulang diampuni dosanya oleh Allah. Ini sungguh luar biasa. Mangkat nggo dosa beli di ngapura, seneng. Nah iya. Istiqomah sing angel ya. Mencintai itu mudah, tapi mempertahankan cinta itu yang sulit. Iya ya. Ngaji kuwi gampang, istiqomah sing angel. Ini saya ingat waktu itu ngaji malam Selasa itu saya hanya dengan santri 4, itu santri Semampir. Asbabun nuzulnya kenapa ono ngaji malam Selasa, santri Semampir waktu itu sudah mulai besar sehingga ada yang bekerja ya, ada yang sekolahnya pulang sore. Sehingga ngaji sore wis ora bisa tak tari. Bisa menorang ngaji terus piye? Nggih Pak pun boten saged wekdal. Ya wis golek bengi, wektu bengi malam apa sekarepmu. Lah sing boten ngaos saged ngaos sore matur malam Selasa bareng. Awas wis milih malam dewek nganti ora malah temenan. Siku rumah kabeh kan Semampir. Jadi ketahi padu milih-milih malam dewek. Malaikat menghamparkan sayapnya tujuannya karena ridon bima yasna'u, seneng, ridho itu seneng bunga. Sehingga ketika ada seorang istri meninggal, suaminya tak ridho dalam artian bukan berarti bunga cingkrak seneng ditinggal iki ora. Maksudnya melepaskan dengan ikhlas, mengampuni semua kesalahannya, kekhilafannya, maka surga tempatnya. Ini yang dimaksud ridho bima yasna'u, gombong dengan yang diperbuat oleh orang yang mencari ilmu. Wa inna kullu ridbin wa yabisin, dan setiap sesuatu yang basah dan yang kering, wa hajarin, bahkan sampai bebatuan, hatal hitan fi buhuriha, sampai ikan yang berada di dalam lautnya, bahkan sampai fi jawfil bahrinya, di dalam lautannya, ini latatu bi khairin, latatu lit talibi ilmin bi khairin, bil khairi. Apabila ada al, tanwinnya harus nggak ada. Kalau nggak ada alnya, tanwinnya harus ada. Karena kita tidak paham bahasanya kucing, pikiran kita dia mengganggu, padahal kita yang mengganggu. Jadi pengennya kalau nyambi ngiras terus kalau ngaji. Itu. Malaikat menebarkan sayapnya. Kenapa? Karena ridho, karena suka dengan orang yang mencari ilmu. Bahwa sesungguhnya setiap yang basah, yang kering,
bahkan sampai batu, bahkan sampai ikan yang berada dalam lautan mendoakan dengan kebaikan. Latat uli talibi ilmin bil khair, mendoakan kebaikan pada orang yang mencari ilmu. Jadi wong golek ilmu kono mau ditungak nih makhluk Gusti Allah sing paling akeh. Di sini tidak disebutkan ikan yang ada di sungai Bodem tok umpamanya. Tidak disebutkan sungai Kali Butek tok, Kali Serayu tok, tidak. Hanya disebutkan di sini ikan yang berada dalam lautannya, berarti dalam airnya. Kabeh iwak nang alam dunya ndongakne karo wong sing golek ilmu. Wahajarin, dan bebatuan ini juga tidak diterangkan batu yang ada di Gunung Tompomas saja, Kerawang saja, apa di Merbabu, apa di Bromo saja, tidak. Artinya kulluhu, semua batu yang ada di dunia ikut mendoakan pada orang yang mencari ilmu. Setiap yang kering, yang basah, semuanya mendoakan. Sama nih so ngitung waktu sing nang alam dunia, boten saged. Iwak sing nang alam dunia ora iso. Dan semuanya mendoakan kita, orang-orang yang mencari ilmu. Sehingga kalimat yang bisa kita ucapkan adalah alhamdulillahirabbil alamin. Kita ditakdirkan karo Allah diwai kesempatan iso golek ilmu, sehingga ada sehat, ada sempat. Kadang sehat tapi tidak sempat, kadang sempat tapi tidak sehat. Tapi kebanyakan pada umuman sehat ya sempat tapi orang mangkat. Jadi kadang kita berpikir, aku malam Selasa wingi mangkat lah, saya kita orang mangkat. Waktu itu mempunyai hak yang harus terpenuhi. Hak adalah sesuatu yang harus terpenuhi, kewajiban adalah sesuatu yang wajib kita jalankan. Contoh, aku ngaji malam Selasa, wingi wis ngaji sikit ora. Berarti malam Selasa ini yang waktu itu harusnya haknya terpenuhi, berarti tidak terpenuhi. Ya. Lah iki contoh, aku jamaah subuh, lah iki kesel banget, aku tok ora jamaah. Berarti ora iso dijuling esuk, karena waktu itu kan hanya sekali lewat. Berarti subuh tadi yang sampean enggak jamaah, berarti kosong, tidak terpenuhi. Kadang orang gamane, wah wis wingi siki prai ora apa-apa. Berarti sekarang waktu ini kosong. Dan setiap sehari semalam ada 24 jam. Dan semuanya membentuk di lemari. 1 jam, setiap jam menjadi lemari. Jam 8 sampai jam 9. Lemari ini nur cahaya ilmu. Karena jam 8 sampai jam 9 panjenengan semua duduk di majelis ilmu. Jam 9 dan sampai jam 10. Lemari ini dibuka, masalahnya ngopi tapi ingin karo ngobrol masalah ilmu. Ya memang ya sebagian ana sing ngomong naranda, sebagian ana sing ngomong pekerjaan, sebagian ana sing ngomong namumet kalau itu warna-warna, tapi kena majelis ilmu. Sehingga alhamdulillah, yang pertama aku karo sampean didadekne menungso wis kudu alhamdulillah. Aku karo sampean nyawang nang cermin masalah. Nang cermin ngono apa ya? Banyak yang mengumpamakan dengan cermin. Contoh, carilah teman yang seperti cermin. Sampai nyawang cermin, sampai guyu nang cermine guyu apa guyu? Guyu. Sampai merengut nang cermine, sampai mendelik nang kacane. Nek sampean duwe cermin sampean guyu kan nang kacane iki merengut guangan iki bodol iki. Ya, begitulah dalam kita mencari cermin, begitulah dalam kita mencari pasangan yang seperti cermin. Ketika saya tertawa, dia ikut tertawa. Ketika saya merengut, dia ikut
susah. Jane opo sing mbok pikir to Pak? Ngene gitu. Nah, itu. Ketika dia tertawa, kita tertawa, di cermin itu tertawa. Itulah seharusnya. Karena kadang ada yang kita tertawa malah dia susah, yang kita susah malah dia tertawa. Iki cermine mantan butek. Sehingga artinya aku kalau sama nesuk kaya cermin, mulane ngaji hikam, ki ngersi hati. Krana ibadah ati sak bobote semut Buddha iku luwih apik daripada ibadah lahir sak bobote gunung. Kenapa demikian? Karena ibadah ati luwih tulus, luwih ikhlas, ora kemasukan penyakit. Nah ibadah lahir iki al-madkhulah sangat mudah kemasukan penyakit, ria, ujub, sum'ah dan lain sebagainya. Iku lo kalepannya didadekna manungsa nyawang nang kaca didadek iya ya. Aku maturun karo Gusti Allah kok didadekna manungsa. Ingane aku didadekna wedhus apa ana wedhus bandot sedelamane digolek karo disembel. Ingane aku didadekna sapi ane kowe. Lah iki kita syukur Allah. Pemenang hinggane nyok didadekna nyamuk. Nembe nyokot sepisan ditemplat mata ya ya. Nah, sehingga aku kalau sampean didadekna menungsa wis kudu alhamdulillah. Sehingga benar awwalu mayuta ilal jannah alhamidun, pertama kali orang yang akan dipanggil ke surganya Allah adalah orang yang banyak membaca alhamdulillah. Tapi syaratnya yang agak berat, bisaroi wadharah, dalam keadaan bunga susah alhamdulillah. Mungkin kalau dalam keadaan bunga bahagia senang alhamdulillah mungkin itu sudah biasa. Tapi yang luar biasa ketika dalam keadaan susah pun kita baca alhamdulillah. Sehingga ada satu cerita yang sangat luar biasa. Ada orang yang ahli ibadah 60 tahun beribadah pada Allah. Berapa? 60 tahun. Dan digoda oleh iblis sehingga tergoda, dia melakukan zina 6 hari. Berapa? 6 hari 6 malam. Yumbo kepriwe ceritane. 60 tahun ibadah, 6 hari dia berzina. Setelah sadar dia tobat, dia lari ke gunung kemanapun, uzlah menyendiri. Sehingga suatu saat dia dalam keadaan lapar, tidak makan 3 hari 3 malam, yo haus, yo meleh, yo lapar. Dilalah ono wong aweh roti, sepotong roti. Tadi 60 tahun ibadah, 6 hari dulu kemarin Gusti Allah, dia mendapatkan 1 potong roti. Dia dalam keadaan benar-benar lapar. Garep ngemplok lho kono pengemis loro, dia kelihatan sangat lapar, pol ngeli, lemes ora umur. Yen sewu Mas niku napa sing jenengan cekel roti pripun kula ngeli mboten karan pun pinten-pinten mboten dahar. Roti ini dipotong menjadi 2, 1 dikasihkan komisi yang satu dikasihkan. Roti arep kan gede. Ora kaya roti kene kan. Lah akhirnya dikasihkan 2-nya. Lekok Gusti Allah ketika ini meninggal, orang yang memberikan roti ini meninggal, akhirnya garap digono neraka. Allah dawuh timbangan disit amale ibadah 60 tahun. Terus ditimbang karo duraka maring Gusti Allah 6 hari, terus ditimbang karo roti siji sing dibagi loro temenan. 60 tahun ibadah ditimbang dengan zina duraka 6 hari, kok hilang entek ngene 60 tahun ibadah. Setelah itu ditimbang meneh karo roti sing sepotong. Ternyata roti iki abute ora
orang umum, sehingga orang ini masuk surga tidak karena ibadahnya yang 60 tahun, tidak masuk neraka karena roti 1 potong yang dikasihkan dia dalam keadaan lapar, dia dalam keadaan sangat membutuhkan, tapi dia memilih memikirkan orang lain. Gitu. Jadi kita tersenyum pada orang biasa tersenyum pada kita mudah, ya Pak ya. Tapi bagaimana kita tersenyum pada orang yang tidak bisa tersenyum? Kita bertanya pada orang yang biasa tanya sama kita mudah. Kita berbuat baik pada orang yang berbuat baik pada kita mudah. Tapi bagaimana kita berbuat baik pada orang yang berbuat jelek pada kita? Sedekah dikala kita banyak uangnya mudah, ya Pak ya. Iya. Tapi bagaimana kita sedekah dengan keadaan kita yang sangat membutuhkan pol kepepet. Ini kudu masalah sedekah. Ini yang dimaksud adalah dia sedang sangat membutuhkan, tapi dia lebih memikirkan perutnya orang lain. Yang dimaksud seperti itu. Ya alhamdulillah kita didadekkan menungso, dan alhamdulillah kita dilahirkan dari orang tua yang beragama Islam. Coba yang aku karo sampean dilahirne dari orang yang mungkin beragamanya Kristen, Buddha, Hindu, non Muslim lah. Jadi syukur alhamdulillah walaupun seperti apa kita keadaannya, kita lahir dari orang tua yang beragama Islam, ini suatu nikmat yang sangat luar biasa. Dan kita dititipi iman karo Gusti Allah. Dititipi iman karo Gusti Allah, di agama Islam, dititipi iman karo Gusti Allah, dititipi sehat barang. Ini oke. Sehingga makana musliman wa badanu fi afiatin wa qad jatama sayyiduna imid dunya wa sayyiduna imil akhirah. Barang siapa beragama Islam kok awake sehat, iki jenenge wis kumpul kabeh nikmat dunya, nikmat akhirat. Jadi mudah-mudahan kita selalu dibimbing oleh Allah untuk patuh pada semua perintah-perintahnya Allah. Mudah-mudahan bisa istiqomah. Apa istiqomah? Istiqomah itu berasal dari ikhlas. Istiqomah itu ikhlas itu istiqomah. Al-ikhlasu tarkul ikhlas bil ikhlas. Jadi istiqomah kono mau, jangankan mendung, gerimis pun dilakoni. Ya kadang ini gede banget, kayane garbutan ora makan, mbek kayane ora makan. Kesel ya makan. Kalau gunung besi ngonang pondok anak tukang mijet, tukang bekam gratis maling ya mangkat kudune. Jadi itu ngopi nang omah karo ning pondok. Ngopi nang omah ya karo nonton TV, ngopi nang pondok karo ngaji. Ya, ben sejarah dia kopi pernah saya ceritakan ya. Kopi sejarahnya itu saran dari Nabi Muhammad SAW, ya. Dewe nang Abil Hasan Ali Asyadili. Abil Hasan Asyadili kono musuhan yang gurune, ya. Soal yang gurune jaluk amalan. Setelah itu sampean menggune kanca kuwae padha wali. Disone nang Asyadil sama Rono Mbah Mustahar kono diwehi wiridan yang harusnya perjalanan ditempuh 1 bulan cukup setengah hari teko. Krono waline Gusti Allah. Aku ajian lempit bumi. Nek wali ngono kuwi, nek lempit bumi aku karo sampean ado lemah kuwi jenenge lempit bumi. Bumine dilempit. Lah setelah sampai sana iki amalan yang dibaca masyaallah. Saben bengi ngantuk ora tahan. Akhirnya wah nek ngene terus aku ora lulus. Akhirnya engko pengen tak nemoni jeneng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai pengen nemoni jeneng Nabi sholawat bin sewu terus engko insyaallah menangi kepanggih jeneng Nabi. Barang siapa ketemu jeneng Nabi walaupun dalam mimpi, seakan-akan ketemu aku dalam keadaan aku masih hidup. Gitu. Akhirnya bertemu jeneng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syekh Hasan Asyadili, Ali Asyadili diparingi biji-bijian iki penen, setelah dipet digoreng ditumpuk, setelah ditumpuk dicor.
Lah iki nggone goreng kono kare lutute Syekh Abil Hasan Asy'ari. Lutute ngenten iki lha ngentene diparingi napa jenenge kaya sangan ngisore kae geni sing nggo molak-malik astone. Sampean murid Syekh Abil Hasan Asy'ari dijejal ngesuk kaya kuwe ya. Ngisore kae geni dengkule nggo apa tunggu ndure kae sangan ngisore dobong. Ora dengkule tok. Kosong lah wes lah kuwi lagi tidak ada satupun yang terbakar, bajunya tidak, jubahnya tidak, lututnya pun tidak. Tapi sama nojo yakin ya mergo wis gatoreko sadilian langsung wes aku njajal pemusul Muhammad. Dijajal ini luntung temenan, luntung temenan. Akhirnya setelah minum ramuan itu benar ternyata wiridane kuat nganti isuk. Wiridane itu nganti isuk. Lho sampeyan sing sedhe wiridan seprapat jam wis ngantuk, setengah jam wis ngantuk. Jadi kula lan panjenengan mudah-mudahan dituntun atine selalu iso istiqomah. Karena nopo? Iki mati pondok ini ibaratnya perahu. Nek zaman Nabi Nuh kono praune nyoto. Piye kepriwe wong sing munggah perahu mesti selamat. Nek zaman saiki kono manifestasi perwujudan praune Nabi Nuh adalah iki mati pondok pesantren. Sing mlebu ngono ya insyaallah selamat. Saya siki kecap pinter ora bener. Kae sing dicekel-cekel wong pinter kabeh. Wong pinter kabeh. Mudah-mudahan sumban kabeh paring keturunan sing saleh amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah kuasa ditutup dititipi iman, dititipi Islam, dititipi iso istiqomah, iso ngibadah iki mergo pitulunge Gusti Allah. Tanpa pitulunge Gusti Allah kula kalih panjenengan boten saged napa jenenge ngaos, boten saged istiqomah, boten saged ngibadah kanthi istiqomah. Karena nikmat yang paling luar biasa adalah ketika kula kalih panjenengan iso sujud wonten ngarsane Gusti Allah. Laula akhartani ila ajalin qarib, ribuan bahkan jutaan orang yang sudah di dalam bumi pengen beli ning alam dunia, ora sebulannya seminggu, ora seminggu sedina, ora sedina sedetik, aku pengen sujud wonten ngarsane Gusti Allah. Orang solih pernah, seorang yang sangat solih pernah bermimpi ketemu Rasul. Orang solih ini bertanya pada Rasul, ya Rasulullah, amal apa yang sangat membuat Allah senang, yang membuat Allah bangga, sehingga Allah bunga? Nabi Muhammad SAW dawuh, dudukmu bersama orang solih, dudukmu bersama orang yang mencari ilmu, itu lebih Allah sukai daripada dunia beserta isinya, daripada amal-amal lain. Walaupun sak suwene goreng enduk, ana sing ngartikan walaupun sak suwene memerah susu. Goreng enduk pirang jam duduk siji. Nah, raswe suwe itulah dudukmu di majelis taklim, bertemu dengan orang-orang yang mencari ilmu, itu suatu amalan yang sangat membuat Allah senang. Mudah-mudahan bulan panjang selalu diparingi hati ingkang saged istiqomah ngoten itu. Ngaji hikam ngono mau, ngaji tasawuf ngeten iki ngono mau, dandani ati kudu af'al tapi ahwal. Af'al itu pekerjaan lahir, ahwal itu pekerjaan batin. Perilaku batin ya kerenteke ati kuwi jenenge ahwal, yang diperbuat lahir itu jenenge af'al. Kenapa kita harus ngaji seperti ini? Karena ati kono raja. Hati ibarat raja, hati itu seperti raja. Ketika hatinya baik,
maka punggawannya tentara-tentaranya ini baik juga. Mata, mulut, telinga, tangan, kaki, ini tentara-tentaranya hati. Gini mungkin. Lah, sehingga ketika hatimu jernih, hatimu benar, diisi karo ilmu hikmah ngeten iki, sehingga ngongkone tangan, ngongkone mulut, ngongkone mata, ngongkone kaki, ini pastinya benar. Tapi ketika hatinya tidak benar, maka seluruh tubuh kula kali panjenengan boten benar. Bahkan wonten kitab Ihya Ulumuddin ada bab namanya Bayanu tahrimil ghibati bil qalbi, menerangkan keharamannya ghibah atau ngrendengita nang ati, gur nang ati tok iki ora boleh. Ilam anasu'udhani haramun misla su'ul qawli fakama yahrumu alaika entah dasa ghair qabilisanika. Jadi krenteke ati elek karo wong iki padha ketika sampai ngomongna karo lisan. Iki wonten Ihya juz 3, yaitu karangan Abu Hamid Muhammad Atus Al-Ghazali. Bapaknya Imam Al-Ghazali itu pol senenge nek nyawang bocah nggawa kitab, nyawang bocah nggawa Al-Qur'an, nek nyawang bocah padha gelem ngaji. Pol senenge. Sehingga ketika nyawang wong alim, ana wong alim selalu ndonga nang Gusti Allah, ya Allah Gusti, anakku dedeno tiyang sing alim. Sehingga kalau kali panjenengan ndonga nang Gusti Allah, jaluk apa bae monggo. Tapi aja lali, aja keliwatan jaluk dadi wong sing apik. Jaluk apa bae monggo, tapi jaluk aja lali, aja kelalen, aja kelewat, jaluk didadekno wong sing apik. Bapaknya Abu Hamid Atus Al-Ghazali kono mau ketika melihat orang yang sedang mencari ilmu, wong bawa Al-Qur'an kita pol senenge, sehingga saking senenge kono mau nyuwun Gusti Allah, ya Allah Gusti, ana dadosaken sing salihah sing alim. Nah, Bapaknya Al-Ghazali kono mau dua anak loro, siji jenenge Muhammad, siji jenenge Ahmad. Semuanya menjadi ulama yang sangat luar biasa, ulama yang sangat besar, sehingga pernah suatu saat ditantang debat dengan ratusan ulama-ulama kelas internasional. Sorong biyen kono mau tandane wong ulama kono mau ilmune gede kono mau serbane ambuh. Semakin ambuh semakin dawa serbane, semakin berarti semakin akeh ilmune. Siki pelawak pe serbanan. Siki pelawak pe pada serbanan. Jadi mergo senenge karo wong sing golek ilmu, sehingga piyambake kono mau duweni putra sing salih, bahkan kesolehannya sangat luar biasa, sehingga Nabi Muhammad nate dawuh ulama iku mati ka ambiyai Bani Israil. Ulamae umatku iku seperti nabi Bani Israel. Nabi Musa ini tersinggung. Mosok umatmu, ulamae umatmu, koyo aku sing sekelas nabi. Nah, sehingga Nabi Musa kono mau rada ora trimo, coba datangkan umatmu, datangkan ulama yang umatmu Nabi Muhammad sing jere tingkatane kono mau koyo aku sebagai nabi Bani Israel. Temenan. Lho kok Nabi Muhammad ngongkon Abu Hamid Muhammad Atus Al-Ghazali. Ya Ghazali Ghazali bangunlah kamu. Temui Nabi Musa. Dia ora trimo. Mosok aku seorang nabi, kealimannya, kepinterannya dipadakne karo umat jeneng nabi sing kudu nabi, gur sekelas ulama. Temenan. Ditakoni. Man anta, kamu siapa?
Ana Muhammad bin Muhammad Atus Al-Ghazali. Dipaleni langsung Nabi Musa takon, ya Muhammad, iki tah umat musik jere kealimane kepinterane ngungkuli nabine Bani Israel kaya aku Musa. Iya iku coba wae. Nah, Al-Ghazali ngene matur ngoten niku, ditakoni sapa jenengmu, sapa kowe, awakmu iki sapa? Ana Muhammad bin Muhammad Atus Al-Ghazali. Lho sampean iki lho, tok takoni sapa jenengmu, kok tekan mbah-mbahmu diceluk, bapakmu mbahmu diceluk, negaramu ya diceluk. Imam Ghazali langsung dawuh, ya kados jenengan to Mbah Musa, sampean ditakoni apa sing ana ning tanganmu, nang Al-Qur'an wonten. Ning tanganku kita kan tekan iki nggo nuntun aku, juga nggo ngrontok-ngrontokna daun, nggo makani wedhus-wedhusku. Lah sampean ngopo ditakoni ngoten niku kalih Gusti Allah, lha kok jawabane ngoten niku wahai Musa? Iya mergo aku kono mau pengen suwe-suwe ketemu karo Gusti Allah. Musa kan kalimullah, satu-satunya nabi yang langsung berhadapan dengan Allah, muhaddasa, ngobrol. Nah, begitu juga aku ditakoni sapa jenengmu, aku ora langsung jawab aku Ghazali, aku Muhammad, ora, tabaku nyebutne bapakku, nyebutne mbahku, nyebutne negaraku, tujuane ben aku suwe ketemu karo jenengan Mbah, mergo aku seneng, aku kangen karo sampeyan. Nabi Musa lamun dawuh, memang ya Rasulullah, wahai Muhammad, ulama ummati ka anbiya'i nabi Bani Israel. Bener ulama umatmu kaya nabine Bani Israel. Loh iki Nabi Musa pun kagum dengan Abu Hamid Muhammad Atus Al-Ghazali. Iki mergo apa? Bapak ekonomi seneng karo wong ahli ibadah, seneng karo wong ahli golek ilmu, sehingga putrane dadi wong sing bener-bener alim. Mudah-mudahan Bapak paringi keturunan ingkang salih, nah, pilih umur sing panjang, sing manfaat. Kadang ono umur panjang tapi ora kate manfaat. Kadang ono sing umur pendek tapi manfaatnya akeh. Suruh jenengan milih endi? Milih nomor 3 ya. Pertanyaannya ditakone pilihan loro tapi sama pilih nomor 3. Panjang amale setitik, umure pendek amale akeh. Sama milih si nomor 3. Umure panjang amal apike akeh. Allahumma amin. Penak banget nang dunia Pak, pengennya suwe nang dunia. Ya, kalau kalian panjang kono mau apa senengnya? Ini sedang antrian menuju alam barzah, transit menggunakan air. Irtahalatid dunya mudbira wartahalatil akhiratu mukbilah. Pada hakikatnya kita sedang antri menuju alam barzah. Ya Pak ya? Ya kabeh lagi antri, aku karo sama iki antri. Ana sing wis tekan, ana sing dari jegure, ana sing nembe metu tekan umah. Nah itu. Tapi mudah-mudahan umur sampean duwe umur sing panjang, sing berkah, sing akeh nggone ibadah. Ya. Masalah ana sing pendek tapi amale akeh. Ana sing panjang tapi amale said. Nah, mudah-mudahan bersamaan sing panjang umure ya sing akeh amale. Harus sampean ki antrian. Kabeh kono mau antrian, ora ono sing ora ngantri. Iya. Ora usah nyalip-nyalip, manut antrian bae. Manut antrian. Aku karo sampean kon ibadah. Adapun anak, istri, benda dunia kono kon nggo hiburan. Kon nggo hiburan nunggoni antrian ben ora patiya jenuh. Anak, istri, harta, dunia semi kon nggo hiburan aku karo sampean ken ngenteni mati kono mau ora terlalu jenuh. Sehingga aku karo sampean kadang duwe masalah, duwe lanjung, duwe mumet.
Ken ora kesenengan banget nang dunia. Dijejal ngene bojone wis apik, palem meneng manut patuh anake akeh ya soli kabeh, bondo kecukupan umay akeh, makrong-makrong lumah akeh. Pokok ora ana sing kurang blas. Kira-kira garep mati eman-eman apa ora? Loh, aja disit. Tapi nek dhewe mumet lanjut akeh masalah. Mati wis kendala wis mulai ora betah. Jadi kula kalepan dhewe masalah nang dunya iki kan ora pati kebetahan nang dunya. Kan sadar bahwa dunya iki mampir, ibaratnya mampir perjalanan jauh, di tengah perjalanan ada pohon. Lha sampean ngiyup nang kono. Ngiyup apa nganti sedina? Ngiyup nganti rong dina ora ya. Lah engko mlaku meneh. Itulah dunia seperti itu. Sehingga Nabi Muhammad SAW ketika melihat hujan yang deras, Nabi itu menitikkan air mata. Ada ceritanya seperti itu. Limada ya Rasulullah, kenapa ya Rasul? Seperti air hujan yang jatuh, begitulah nanti manusia jatuh dari Siratal Mustaqim. Diling-iling cerita terakhir saya itu. Ya. Begitu juga seperti hujan, rintik hujan yang jatuh, begitu juga nanti manusia jatuh dari Siratal Mustaqim seperti air hujan. Mudah-mudahan aku harus kudu golongan sing gigal tekan Siratal Mustaqim. Siratal Mustaqim kono mau ana sing mlayu, ana sing mlaku, ana sing brangkang, terus ana sing kalbarkil khatib kaya dene kilat yang menyambar. Saman kaya apa? Kilat yang menyambar. Allahumma amin. Langsung duh, senang suaraku. Apa itu kalau timbal gigol tuh sang-sang sebelodongan belum wawis nang jero. Angen-angenmu lho penak men, seger temen. Carane rono seger temen. Semoga selamat kabeh Allahumma. 2 3 Suratul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Berangkat saja bis keliru. Bismillah kaya assalam. Perhatikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam aja assalam. Walau ada langsung assalamualaikum. Itu sah. Assalamualaikum. A-I-U. Assalamualaikum. Ya sama sholat jadi imam. Assalamualaikum. Ya cukup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya sama sholat jenazah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sholat biasa. Assalamualaikum warahmatullahi
Miringnya, nah sampai sini, sampai rukun lurus, cukup dikit loh. Sampai ini, sampai ini. Assalamualaikum warahmatullahi. Sholat diawali dengan takbir, diakhiri dengan takbir nyambung karo Gusti Allah. Salam dengan sesama. Ini memberi syaratnya aku kalau sampean sholat mau rasa nek sampean ora salam. Takbir hubungan karo Gusti Allah kok ora sah nek ora diakhiri karo salam. Salam ki kanggo makhluk selain Gusti. Kanggo makhluk Gusti Allah kok pada menungsa. Artinya berbuat baik seperti apapun kamu dengan Allah, tapi dengan sesama kamu tidak baik, maka kamu tidak golongan orang yang masuk surga. Karena kunci surga hanya ada dua, berbakti pada Allah, berbuat baik pada puasa. Hubungannya kan sapa? Gusti nawaitu somahudin an adai bati syahri ramadhanah hadis sanati fardhon lillahi ta'ala. Puasa sama hubungan karo Gusti Allah, tapi puasamu ora ditampa karo Gusti Allah. Nek ngesuk riyo saiki sampean ora ngetokne zakat fitrah. Zakat fitrah mbok Gusti Allah nggo sapa? Fakir miskin sesama ya apa ya? Loh, puasa lho hubungannya karo Gusti Allah. Kok ora ditambah puasane nek sampean ora zakat fitrah. Iki Gusti Allah nggone ngatur masalah. Sehingga kunci kebaikan di dunia akhirat, kunci bekerja dunia akhirat, kunci sa'adatun fid dunya wa sa'adatun fil akhirah, selamat mulia lahir batin dunia akhirat, guru loro berbakti pada Allah, berbuat baik pada sesama. Sehingga toto lahire, toto batine dandani. Intine wonten niku. Dadi urip kayak biasa blundung kersane Gusti Allah. Jangan terlalu banyak rencana, jangan terlalu banyak rencana dalam hidup, apalagi target. Engko nyong iki, engko nyong iku. Arita kapan rencanamu sesuai rencana? Ora tahu kayaknya. Sing akeh les. Kalau sudah tahu rencanamu akeh blesete, kenapa terlalu banyak rencana? Karena rencana-rencana itu hanya akan mengganggu pikiran kita. Ya Pak ya. Sehingga tugas aku sampean penciptaan Adam pertama kali kon ngucapne alhamdulillah. Berarti kon bersyukur. Artinya apa? Bersyukur dengan sesuatu yang sudah diberikan oleh Allah. Alhamdulillah. Aku diurip alhamdulillah, diwehi Islam alhamdulillah, diwehi iso ibadah alhamdulillah, diwehi iso mangan alhamdulillah. Tapi nek kakan pikiran, jan nyurung diwehi, jan aku urung diwehi, sehingga kakan sambat lalen gone carane muji maring Gusti Allah. Makanya diakahi gone muji maring Gusti Allah gen lali carane sambat. Walladina ya ladina la ilaha illallah inna lillahi wa inna ilaihi la ilaha illallah. Bengi ora tau pada tangi sehingga malaikat kepriye carane gen mung pada tangi ngucap la ilaha illallah, digoyang-goyang bumine lindu 6 skala Richter. Wah, langsung tangi kabeh metu tukang dom ana sing andukan metu blok andukan ya Allah, barang wis metu kabeh kelalen ramane nang jero ndae ngene maya ambruk kepriwe. Nah iya lu kon maca la ilaha illallah wong tani diuyek-uyek lemah ya Allah ya kari. Nah ini makana akhir kalami la ilaha illallah ta'ala. Nah, barang siapa di akhir ucapane kok ngucapne la ilaha illallah pasti masuk surga. Berarti saking abote ngucapne la ilaha illallah, ketika aku sampean karep mati, moto iso ora weruh, mulut iso ora iso ngomong, telinga iso ora krungu. Sampean walaupun nonton talqin la ilaha illallah, Allah mbah, terus ora krungu. Tapi kudu
dituntun wis ora krungu. Adapun kok ketika iso ngucap la ilaha illallah berarti pancen isine nang jero ati wibek la ilaha illallah sehingga merucut walaupun wis dikunci tetep iso metu la ilaha illallah. Atimu ibaratnya ceret isine teh koclak iki ya metune teh, isine kopi ya metune kopi, isine peceren kaya metune peceren. Karena wong dijabut nyawane nek nyawa wis tekan dada, panas ora umum sehingga kaya banyu sing koclak, panas ora umum. Lah itulah kesadaran sudah mulai hilang. Mripatnya ten iki ora golek anake bojone apa mantune ora kelingan. Mantune akan bildani barang wis ora kelingan. Ora kan iki ngenteni anake ki ngenteni orang. Kuwi ngeten-ngeten iki goleki panggonane sehingga tidak ada manusia yang keluar dari bumi kecuali sudah melihat tempatnya nanti di akhirat. Melirik mesem berarti swarga, mlerok merengut berarti. Nah, kira-kira sampean garap melirik mesem apa mlerok merengut? Melirik mesem ya. La ilaha illallah apa liyane? La ilaha illallah. Oh iya, kopi rasane iki mak biar ketane kene nak jeneng iki lagi. Sehingga ora sampean kon aksiru min dzikri hadhil ladat. Perbanyaklah pada zat yang menghilangkan segala kenikmatan. Siapa zat yang menghilangkan kenikmatan? Allah. Kapan kenikmatan itu dihilangkan oleh Allah? Ketika menghadapi sakaratul maut. Seumpama sampean suka wisata kuliner, nek mungkin di senenge maru Wonosobo berarti miong, loh iya Jawa Timur rujak Cingur, ngetan meneh ning Jember engko rawon, engko nang Kudus soto Kudus, ning Makassar coto Makassar, ning Jakarta ketoprak dipangan kok. Tongseng dipangan, tong karo seng dipangan. Iya apa ya? Bakso mercon dipangan, bakso setan dipangan, bakso granat dipangan, molen duntal, gula pasir dipangan, kuping gajah, yang lebu, yang tahi kucing, mangas, sopo sing jenengi, ya Allah ya kali, oseng paku, ya Allah jenengi, ya Pak ya. Sing paling disenengi wisata kuliner nang ndi bae mangan ngoten iki coba ketika mau mati hadirkan masakan yang paling enak di seluruh dunia. Kira-kira kelamet-kelamet ya sana. Ora harus mulai mendelik-mendelik, matane mulai putih kabeh, ilat mulai ditarik karo Gusti Allah, kuping wis mulai ngeret, irung wis mulai mengkeret. Titene wong gar ninggal, nek turune mlumat tekan samping, irung wis mulai mandan kemeret, mandan pesek, kuping wis mulai mengkeret. Ilat wis mulai menjerot diuruboni banyu ora gelem. Kok hamba sering nonton wong kaya iku, kotone mulai pesek kabeh. Nah, ketika aku karo sampean senangnya musik, ana sing senenge gendhingan. Dawet ayo, dawet Banjarnegara, ademan wis legi dongklang-dongkling. Senenge kuwi sikile karo dindek. Coba ketika mau meninggal nyetel gending sing kaya kuwi sing penak banget. Allahumma sholli wa sallim ala malah gendingan. Asem gawe gendingan karo nek terakhir ben ora mesti mendem ora mari diwacana sholawat pinter juga sing dene. Aku jane seneng tapi isi nonton. Nang omah ngetake ngono kuwi. Lah, coba ketika mau meninggal disetel musik ngono kuwi apa seneng? Sukamu pop, sukamu dangdut umpamanya. Indahnya bulan, seindah wajahmu. Lagi pacaran ngandel terus anak telu ngomong kayak bandeng piring. Brus ya. Lah sampeyan nek garap bocah ngidek nduk Kanjeng lanang. Nah, telapi karo sing
Jajal sudah anak telung itu kenduk. Bome kalau sing waten biayaan sing ile. Matane ora runduk mah didengkram tidak. Lah. Nah, karo bojo kan dulang-dulangan. Jajal sing sudah anak loro gede-gede, anak telu gede-gede dulang-dulangan jajal. Saya ngapa ora? Oh, sok ro bisa. Wong wadon tulang lanang wis gede belum karo kulit wis dikipasi. Infusis nang ndi ora sikil lengen. Parah. Mah ngombe obat. Konek dokter. Batin sekarang matamu coba. Biar yang ora tau dilang wis kaya iki tidur. Dulurmu ya kaya kuwe mak. Dulurmu kaya kuwe mak. Yang sehat ora tau jujukna apel, jeruk, anggur ya ora. Bareng yang ora teng mlomo dijujuki kabeh. Badhoken kabeh. Sukanya zaman makan, hadirkan makanan yang paling enak. Sukanya musik pop roncong, hadirkan musik yang paling enak. Kira-kira dinding-dinding apa ora? Tidak. Iki. Sampai senengnya ya wong lanang normal ya. Wong lanang normal. Tua kae nang dalan, nang omah mungkin ya ngomong. Apa ora karo kowe ya ora mah. Iya nang omah. Tapi nang dalan ora wahi apa ora luntir gulune. Ya tetep muntir ya kan iya. Umpamane setiap lunga-lunga paling seneng ki wong wadon sing ayu coba nek arep matek tekane apa sing kaya ayune kaya Kareena Kapoor umpamane kaya Kajol umpamane sing ayu-ayu ngene kira-kira mlerok apa ora? Oh, ora bakal. Makanya aksiru min dzikri hadimil, ingatlah, perbanyaklah ingat dengan zat yang merobohkan segala kenikmatan. Lu sama nake makan, nake mangan. Untungmu digawe ortek karena telu kok papat bae. Di siji diwe growong sebelah kene ambek. Kira-kira enak ora? Sing menghilangkan enak siapa? Dikai sariawan jebluk kabeh ilatin jubur ngisor. Enak apa ora? Ora. Senenge TV ndak tukuannya harus 50 buluin umpamane. Lo kok belek kan enak ora? Yang menghilangkan rasa nikmat itu siapa? Allah. Bojone anyar ngantuk. Mulai seampuh-ampuhe wong ku kalah karo ngantuk. Iya apa ya? Ampuh banget ae ngantuk, hilang kesetiaane. Waladhi ya, ora walladzina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihin. Ketika berhenti seperti itu, tapi karena di situ bukan tempatnya berhenti, maka harus diulangi. Bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa asra. Ro jatuh setelah al-fathah harus dibaca Allahu akbar. Ora Allahu akbar, ora usah akbar. Arba'ata ashra ya. Ashhuriu ya, harus pandai ora sarahku. Wow, tanwin ketemu wawu itu qamlihun. Arba'ata ashhurin wa ashra. Sin fa shin beda. Fa itu di ujung lidah. Ta ya, ta. Sin shin. Fa idza balagna ajalahunna fala junaha 'alaikum fima fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf wallahu bima ta'maluna khabir.
walladzina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna arba'ata ashhurin wa ashra fa idza balagna ajalahunna fala junaha 'alaikum fima fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf wallahu bima ta'maluna khabir. Nah ini roh jatuh setelah roh kasrah tipis, khabir oleh khabir oleh khabir, mustamir ya, mustamar ya. Tuh roh jatuh setelah roh fathah tebal, roh jatuh setelah roh kasrah tipis. Ajalahunna nun atau mim kok ditasid bacaan hun anna mama mama gitu. Waladina yutawaf minkum waladina wa akhir yutawaffauna kang den pejahi den pateni kang Gusti Allah minkum sangi sira kabeh wa zaruna aswajan ya tarubas nabi angkusina arba'ata asyuri wa asra. Ketika ada seorang istri ditinggalkan oleh suaminya maka harus menunggu sampai 4 bulan 10 hari. Faida balana jaluna fala junah alaikum bima fa'alna fi anfusina bil ma'ruf. Jadi selama 4 bulan 10 hari tidak boleh berdandan karena masih dalam iddah. Seandainya dalam waktu iddah tersebut kok wis mulai ono sing nyenengi, ulih sing nyenengi tapi dengan kata-kata liringan atau sindiran atau kata yang halus, tidak boleh langsung nembak. Ayo, kalau mungkin keton ayu. Iki jane nukar orang pengen bojo maning lho. Alah, urung mikir. Urung mikir berarti kan ben mikir yo. Nah, ngledek kowe oleh, tapi orang ini langsung nembak. Lho diatur gur kowe iki diatur karo Al-Qur'an. Dan tidak boleh berhias. Kecuali ketika sudah lebih 4 bulan 10 hari arba'ata asyurin 4 bulan wa asrolan 10 dino faida balana jalahuna ketika sampai jalahuna waktunya fala junah alaikum fala junah muqarana tusa alaikum ngatasi kabeh fima fa'alna fi anfusina sama nglakoni apa ora masalah dalam artian karena berdandan kecelakaan kayak sapi arep yule alisnya harus ditambahin 3 meter itu dandan itu boleh itu, tapi ya tetap dalam koridor muslimah yang wallahu bima ta'maluna khabir. Wallahu Gusti Allah bima kelawan barang ta'maluna akan melakukan sapa-sapa kabeh itu khabirun dan bijaksana. Artinya apa? Allah mengetahui dengan apa yang kita perbuat semuanya. Jangankan yang kita perbuat, yang kita ucapkan, yang kita dengarkan, yang kita lihat, bahkan kalau terkait hati itu Allah Maha mengetahui. Jadi nanti ada hisab ahwalnya hati. Aku nggak ngomong, tapi yang hatimu, nah ini hati pun dihisab. Nah fikih kono mau ngatur afal, nek tasawuf kono mengatur ahwal. Ya, sudah. Wala junaha alaikum memati ketemu fa, memati ketemu wahu iku idhar syafawi, tapi sing kudune kono benar-benar jelas. Wala junaha alaikum fima arrat ada asid ya roknya ya arratum bihi memati ketemu baca apa kemarin ikhfa safawi tadi memati ketemu fa idhar safawi ini memati ketemu fa ikhfa safa arratum bihi gitu min khitbatin nisa'i au aknantum fi anfusikum. Ya ini artinya wala junaha rono dosa iku maujud alaikum ngatasi sira kabeh wong lanang
bima aratum bima dalam barang aratum meliringi atau menyinggung menyindir sira kabeh ya bihi min khidbatin nisa'i saking lamar wadon au aknantum utawa nyimpen sira kabeh bi angsubusikum ing dalam ati sira kabeh iku jadi guru masalah nembak diatur karo Al-Qur'an begitu Al-Qur'an sangat luar biasa. Alimallahu annakum satadhkurunahunna walakin la tuwa'iduhunna sirran illa an taqulu qawlan ma'rufa. Qoflan al-waqtu aula, berhenti berarti lebih baik walaupun sampean kuat nafasnya, tapi ketika ada berhenti lebih baik maka harus berhenti. Wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablughal kitabu ajalah wa'lamu anna Allaha ya'lamu ma fi anfusikum fahdharu. Atasnya jim artinya jawas, boleh berhenti boleh lanjut. Ketika berhenti berarti fahdharu, ketika lanjut fahdharu wa'lamu. Jadi nggak usah, ketika sudah berhenti nggak usah diulang, di situ memang boleh berhenti, kecuali tidak tempatnya berhenti. Kalau berhenti maka diulang. Ini wa'ain ya, ajar wa'lamu an, nah gitu guna seperti itu. Suarane janur irung maksudnya di sini. Wa'lamu annallaha ghafurun halim. Ayo. Wala junaha alaikum fima 'aradtum bihi min khitbatin nisa'i aw aktum fi anfusikum alimallahu annakum satadhkurunahunna walakin la tuwa'idunna sirran illa an taqulu qawlan ma'rufa wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablughal kitabu ajalah wa'lamu anna Allaha ya'lamu ma fi anfusikum fahdharu wa'lamu anna Allaha ghafurun halim. An-Nawaha guna corona yang nahu memasukkan ana atau ina, kalimat setelahnya harus dibaca nasab, tandanya ada yang fathah. Orang anallahi tapi anallaha. Ghafurun halim, tanwin ketemu hak, bacaan idhar, huruf idhar ada 6 hamzah kha ain ghain. Harus jelas apa nih suara tanwine. Ghafurun halim, a i u guna. Ghafurun halim, hak beda dengan kha. Hak bersih, hak ya. Kha mantan ngorok. Contohnya khairun, tadi ada ayat pertama wala junaha alaikum bima aradtum bihi min khitbatin nisa. Kha itu oroleh min khitbatin nisa, tapi khit kha mantan ngorok nggih. Terus susuwe lawas kan ngerti maksudnya. Utanai hatta yablughal kitab ajalah
Wa'lamu ngerti sapa sira kabeh ana Allah ing saben Gusti ya lamu ngerti sapa Allah ma ing barang fi anfusikum kang terjadi ing dalam ati sira kabeh. Padaruhu mongko wedi sira kabeh Gusti Allah. Karena Allah Maha mengetahui dengan apa yang ada dalam hati kita. Sehingga padaru maka wedi sira kabeh. Maha kafi nafsik apa yang bergetar dalam hatimu. Ada yang mengatakan itulah dosa. Apa harus sama yang lakukan dosa Pak? Deg-degan ya? Walah, deg-degan apa orang? Orang biasa berarti. Nah, mahakka fi nafsik bahwa takut. Apa lo orang? Orang. Apa yang bergetar dalam itu dari deg-degan. Ya, gitu. Wa'lamu anallahu ghafurun halim. Tapi jangan terlalu ini. Karena ketahuilah bahwa Allah itu Maha Pengampun. Seberapa besar dosanya manusia, wong sawasul kula matur, ketika tersentuh sifat jamalnya Allah, ketika tersentuh sifat Ghafurur Rahimnya Allah, maka akan diampuni semua dosanya. Sehingga kaya wong mangkat haji nika nggih sing sampun alhamdulillah sing dereng muga-muga cepet haji Allahumma amin. Ya takone wong mangkat hajine kapan? Tahun ngarep ya. Tahun ngarep iki bukan tahun ngarep. Tapi sing penting nang atimu kudu ndiono niat haji. Nek ora sampean kudu duweni ini. Lah wong kaya nyamper haji karo napa ora kudu nyungsi niat. Padahal nunggune kan 20 tahun yen nyung tetep niat teng ati lho kajeban bisa saja terjadi. Ana bakul gedhuk enggak naik haji ya anak tukang pijat naik haji ya anak. Ana bakul gedhuk dodolan nang arep rumah sakit. Dilalah ana wong keluluten ri, wong sugih mangas rino ratu ben aku sing dudun kenang supatane kok. Wis garep mumuran wis garep dioperasi didorong karo anake. Kae nopo niku? Darulang larine nyantol telak. Dilalah wong apik kan gane ketemu santri kene ya deis kaya kowe. Cok pindar gedhok niki langsung delek. Ora pati dimamah langsung delek. Gedene semono ya foto paro dhisik. Temenan di coba sedel langsung delek lho kok katut lah duwe sing karepmu apa operasi sidane yo kowe mangkat haji bareng karo aku lah. Ini sama nak pengen haji rapat dede tutulan gedhok nang rumah saya kok jere sapa garuk satu pet. Ora oleh tutulan nang kene. Lho ana tukang pijat ya ngono kuwi. Ana wong sugih penyakitan. Ya, biasanya wong sugih kan penyakit berat-berat ya. Lan aku karo sampean ya minal pegain ya, ekonomi minal pegain ya. Penyakitnya batuk. Berarti sampean batuk sampean pilek alhamdulillah. Alhamdulillah aku ingin duwe waktu dengan aku duwe stroke. Wis nek kursi roda mungkin dorong-dorongan ya kowe. Dengan aku duwe buta tidak bisa melihat ya karena aku duwe mindset 10 tahun kan ya kowe. Ya patut alhamdulillah. Aku berarti ingin dibelasi karo Gusti. Aku bilet alhamdulillah ingin dibelasi karo Gusti. Pirane ora batuk ora tau pil. Jadi kadang sakit itu bentuk kasih sayang Allah. Coba, sama karena nonton konser umpamanya, nonton dangdut istiniati buat besok, motor wis diumbah, duit wis disaki, rokok wis tuku. Biasanya 76 mau nonton karo kancane isin utang-utang sampurna ora apa-apa ya. Iki jenenge wong sing dadi nek sampean biasane ngerokoke 76 walaupun karo ngaji karo kumpulan ya 76 bae ora sandedakan gaya malah utang sampurna atau LA. Iki jenenge wong nyiksa wake dewek. Iki al-udsu bil muqtad. Lah wis disiapne kabeh duite siapna rokoke siapna wis parfuman wis 100 gitu. Wae makar mangkat dadakan share pula beli 1 5 menit di kamar 5 menit sama kesuh apa alhamdulillah lah kesuh padahal karepe Gusti Allah itu ora pengen sampean nonton dangdut nang kana engko nek nonton nang kana pernah pikirane beli ora tayang turu Allah iki ora pengen
Lah iki bocah dekel domo oh digawe men. Nang pencernae disuntik pisan karo malaikat. Twing ya langsung bola-bali ning kamar mandi. Mulane sampean nek ditamoni sehat kan? Alhamdulillah sehat. Ojo iya sehat-sehatan. Oh, ora ana syukur. Panen kan ki luwihan tikus lambemu ora ana syukur ya. Nah, iki sehat alhamdulillah itu langsung orang positif Mas maksudnya sama orang negatif. Jadi kadang sakit itu tentu kasih sayang Allah. Tidak punya uang lanjut pun kadang bentuk kasih sayang Allah. Di zaman duitnya miliaran yang deposito anak orang 100 miliar lah 50 miliar baik ya. Mobilnya akeh rumahnya akeh kayaknya bengi ku nang kene ya lah kowe wong nembe umpama wis mboten nih. Nah, jadi banyak yang kita tidak ketahui, banyak yang menurut kita itu enggak nyaman, tapi itu sebenarnya Allah suka, Allah sayang sama kita. Menurut kita itu yang jelek, tapi menurut Allah itu yang terbaik. Kadang menurut kita itu yang terbaik, tapi menurut Allah itu tidak baik. Bagaimana Nabi Nuh ketika nganglo, ya Allah Gusti niku anak kula niku bojone kula ngopo kok tenggelamkan. Langsung diketak karo Gusti Allah. Nuh, kowe ora ngerti. Ora usah kakean ngomong sing ngerti ki aku. Kuwi mungkin bojomu, mungkin anakmu, tapi itu ahli surga bareng karo awakmu. Ndak bersama Pak. Musa itu tidak tahu kalau nanti lautan itu akan terbelah, itu tidak tahu. Yang penting Musa itu manut karo Gusti Allah. Malayungi tanda Nabi kan bertindak berdasarkan malayungi tanda umpama. Gebuk nek tekan men laut. Nabi Musa itu orang ngerti nek laut akan terbelah ketika tekan digebuk nek. Tapi manut karo Gusti Allah. Dan sing penting manut terbelah. Nabi Nuh kan gawe perahu orang ngerti, nek kok garap banjir bandang. Iki orang ngerti. Nabi Idris dikejar-kejar langsung mlebu uwit. Orang ngerti. Iki malah gar disigar sirahe karo sing ngejar. Ketika disigar kok grejine tekan sirahe Nabi Idris. Nah Idris langsung aduh. Lalu Allah dawuh ning malaikat. Dan Nabi Idris ngucapne aduh sepisan maning kok jabut sifat kenabiane. Masya Allah. Disigar sirahe ya karo musuh ora oleh ngomong aduh. Sama tahu sirahe disigar. Alah wong kula pulang duit wis soda. Aduh lah. Sakit setitik wis soda. Aduh. Artinya apa lagi? Ngasih. Jadi ada 3 masa sekarang, masa depan, masa lalu. Masa sekarang jalani, nikmati, syukuri. Diingat ya, jalani, nikmati, syukuri. Banyak orang yang tidak bisa menikmati waktu sekarang. Mati mau sore? Iya. Banyak yang tadi kecelakaan, banyak yang tadi opnam, banyak yang tadi masuk ICU. Nikmati, jalani, syukuri. Bersyukur itu apa? Asyukru ya. Bersyukur dengan sesuatu yang sudah kita dapatkan, kita nikmati. Banyak orang bersulah, banyak orang gelisah dengan sesuatu yang belum diberi oleh Allah karena permintaannya belum dikasih oleh Allah, tapi lupa bersyukur dengan nikmat yang sudah diberikan setiap hari. Akhirnya apa? Akeh. Maka apa malah krono kakean angen. Bahagia itu sederhana, bahagia itu simple, bahagia itu tanpa syarat. Diingat, bahagia itu sederhana, bahagia itu simple, bahagia itu tidak ribet, bahagia itu tanpa syarat. Ketika kamu memberi syarat dalam kalimat bahagia, maka kamu tidak akan pernah bahagia. Engko nyong bombong, nek engko nyong wis duwe iki, ya ora bakalan bombong. Bersyukurlah kamu, maka kamu akan bahagia. Ojo diwale. Setelah kamu bahagia, baru kamu bersyukur, kamu tidak akan pernah bahagia. Karena Allah itu khalaqallahul aghna wa aghna. Allah menciptakan kaya dan cukup. Bukan miskin loh. Dan cukup. Pada hakikatnya aku sama itu cukup. Cuman krono angen-angen jane enggane. Nah,
kuwi sing ndadekne ning ati rasane kurang. Dan ketahuilah, setiap kejadian nang dunia pasti ada hikmahnya. Tapi ketika sampean pertama diuji pasti rasanya gersul. Kadang mengerti hikmahnya setelah lama. Iya jane ya Gusti Allah, masya Allah. Saya punya teman ya, Pak. Ini di Kalimantan. Dulu dia mempunyai istri ya, gadis sangat cantik. Dia pikir saya harus mempunyai, wah aku walaupun pas-pasan aku bojone kudu ae. Jeruk pengasih ya. Dikabul deh karo Gusti Allah. Bojone cantik. Ternyata malah disakiti. Ya, memang ya resiko ya. Istri cantik itu potensi menyakiti hati. Istri jelek potensi menyakiti mata. Ya ora. Ya kuwi. Wis sampean milih ndi? Wah, sedengan. Ngelih kowe sedengan. Kesel kowe sedengan. Wayu, cerewete ora umum. Ya, wani karo sampean. Lah sing ping lorone meneng lemenan menurut banget. Irenge kayak goblok priir. Duh, sehat terus ora tosan. Sabar gede ora apa-apa. Ya Allah kali. Seperti apapun perasaan Anda itulah hadiah dari Tuhan. Sampean boleh meminta yang seperti apa, nyuwun sing-ngaten, tapi Allah yang memilihkan. Nek sampean lho, kira-kira nyio-nyio karo sing dipilih nang Gusti Allah kira-kira piye? Sampeyan tak kasih buku ini di rumah temenan. Lha kok malah disoek-soek malah dibuang. Kira-kira sing nyong gila ora kira-kira. Itulah. Makanya apa? Syukuri, syukur mabillah, bersyukur dengan apa yang sudah kita miliki, enggak usah ngangen-angen terlalu iki. Ya. Itu memang mudah ngomong tapi sangat sulit untuk mempraktikkan. Kalimat alhamdulillah itu sangat sulit. Sehingga pertama kali yang akan dipanggil ke surga adalah orang yang banyak alhamdulillah. Isyaratnya bisa robatro dalam keadaan bunga ya alhamdulillah, susah alhamdulillah. Bunga mungkin bisa alhamdulillah, tapi susah kok alhamdulillah. Nah, tapi kadang ada ya tabrak motor, alhamdulillah tinggal jalan motor yang bisa kayak wongnya ora apa. Ya. Nah, ini benarnya bersyukur. Labrakan motor jalan kursi kelihat pakai mantan tugel, jadi tugel lah ngono mantan tugel. Alhamdulillah kursi kelihat tok, legane dase. Ya Pak ya. Lah iki. Saya enggak tahu mulane, tapi kadang aku tak coba, tapi wong ora nyadari. Loro kok, loro beruntune tok. Oh, masuk nek lara untu jajaran lho, malah nyupatani. Padahal aku marahi gur lara untune tok, alhamdulillah. Malah nyupatan. Oh, masuk nek sampean lara untu jajaran. Nyung lara untu temenan ditungane kan. Doatul madlum mustajabatun. Tungane wong dikani ngoyo iku mujar pagilar atau omong malah nyupatani. Iki kan lara untu temenan. Nate kancaku jenenge Jamroji, pendekar dari Sumatera. Wudune nang sikil ngisor dengkul, tingkrung. Pendekar wudune tingkrung. Oh, ngesuk nek wudune. Lah kok kula wudune nang kuku loro gedhe banyak meneng wae. Nek nganti ngomong ditabok temenan. Ngotok karo gelas karo duit logam pakai kertas tok langsung blok metu. Bareng wis mari bulan ngomong karo Jambil, "Wih nyombe wingi budunan." Oh, aku meneng ae. Tenggane ngomong tabok temenan. Aja Allah-Allah kok ngolok-olok ki ngoy. Kaya ana wong loro moto ya aja ditelengi bareng. Motomu abang. Lah, wong esuk galaken ya. Nek sampean dingane aja ngelok. Wong loro untu sampean ya ngesuk kuwi ora untuk aja kaya kowe mandi temenan ora mau kowe ngesuk tularan aja kaya kowe mandi temenan iya nyoba sing larang ya tekan di mau anallah ghafurur alim. Jadi lomba panjenengan itu mungkin bisa masuk surga dengan jalur khusus ya, jalur khusus ampunane Gusti Allah. Ngendene salate blayang, ngendene sedekah ya ora sepiro. Sing diduweni karo sing disedekahna akeh, sing diduweni apa sing disedekahna? Duweni. Nah, iya kan. Zakate ya ora mungkin. Puasane gen puasa biasa. Puasane aku karo sampean kan orang
dahar, orang ngunjuk, ditahan mulai terbitnya fajar sampai tenggelamnya matahari. Kan gurke itu kan? Iya. Padahal nek diunggahna setitik puasa toriko ora gur nahan ngelak karo ngombe, tapi nahan jamur jawari semua anggota tubuh. Mata ora sembarangan teleng, kuping ora sembarangan ngrungokne, mulut tidak sembarangan ngomong. Semuanya dijaga sampai tenggelamnya matahari. Sakit boten? Angel ya. Loh, opo meneh tekan hakikat, puasa hakikat. Tidak hanya semua itu, tapi puasa hakikat adalah jogo atine selalu eling karo Gusti Allah. Nek ora eling batal puasane. Sakit boten? Lah berarti kunci surga lewat puasa kayane ya ora bisa. Sehingga yang kita harapkan lewat jalur lewat pintune ampunane Gusti Allah. Jadi apa jenenge? Kan kula kali panjang kono mau tapi ojo duwe pikiran loh. Berarti nang dunya itu ngapa? Oh, gumbuk tekna Gusti Allah mau pengampun berarti nglakoni dosa. Nglakoni dosa menunjukne kok jajal Gusti Allah bener ngampun apa ora yo kawulih ngono kuwi. Tapi namanya manusia itu mahalul fatwa nisyan, manusia tempatnya luput dan salah. Nek bener terus kuwi jenenge malaikat, nek salah terus kuwi jenenge setan. Kadang salah, kadang bener. Oh, berarti menungsa. Duwe lara ya berarti menungsa, duwe lanjut berarti menungsa. Ngapa sih kamu boleh nyoki lanjut batu berarti sama menungsa. Oh, kayak gue jal ngesuk nek mumet dia kayak gue. Jadi intinya apa? Soro Sayyidina Ali karramallahu wajhah, kamu jangan membicarakan kesehatanmu di depan orang yang sakit. Diingat ini ya, benar ya, ini ilmu akhlak, ilmu adab, tata krama, etika sopan santun. Jangan kau bicarakan kesehatanmu di depan orang yang sakit. Jangan kau bicarakan hartamu di depan orang yang tidak mempunyai harta atau miskin atau di bawahmu. Jangan kau bicarakan kesolehan, kepintaran anakmu di depan orang yang anaknya begitu, ya. Jangan kau bicarakan keasikan, kerukunan rumah tanggamu di depan orang yang rumah tangganya amburadul. Lah, ini artinya apa? Karena apa? Ketika kamu membicarakan kesehatanmu di depan orang yang sakit, pasti orang yang sakit ini hatinya jadi orang apik, jadi orang yang terima. Lha sampean piro sih sedina digawe karo bojomu? Aku digawe 20.000. Lah apa cukup lho anak papat 20.000. Lho nyong lho anak siji pembina 100. Lah, kelihatannya biasa saja sampean doblah ya kowe. Kelihatan biasa saja, tapi ketika sampean sudah pergi pasti ngatinya iya ya, berarti bojoku ora perhatian. Iya. Wis sampean lho anak itu mas mene apa ora sumpah, ora biasa. Lho nyong anak siji juga malah gedene pirasane kadang kurang ampun. Sampean biasa saja, tapi sampean lunggang kok. Iya ya bojoku ora perhatian, mosok nyong anak itu diwae mas mene cilik lah iki. Iya Pak ya? Iya. Lah sampean riyo ngendi? Lah aku ora ngendi itu ngomong tuane tok, dijak mune mertuaku ora bojoku. Ora nggarap lesnya, ora lho nyong dufan suruh mana Salopa, Surabaya, ya mau Dufan, Taman ini, mau mana Selaman. Sampean balik, mungkin sampean santai saja. Tapi yang kamu ajak bicara tadi, bojoku ora perhatian, nyong ora tau cak iblis, lah ini hati-hati bicara. Nang sakit apa yuk sakit itu? Iya nyong kepingin yo lara kaya pada lor. Ora santai bae nyong pengin lebih teman bemar. Aja malah nang sakit. Tapi apa yuk? Lah mereka orang jaga kesehatan. Apa tuntal? Apa seorang tuntal karo kucing tok. Oh betul malah tomong ya gel. Lah, pemenang nang. Masyaallah lara kaya itu. Wingi tanggane nyong. Oh lara-lara nang be mati. Lambil duble. Nah, karena seperti itu. Ketika ada orang ngeluh masalah ekonomi, ya padahal jenenge urip nang dunya itu nyoba kadang jenenge rezeki anak akeh anak surute nyoba jane yakin mumet. Jane duit akeh akeh maksudnya buat dicilih kan iku. Nah, iki jadi seperti itu. Ya. Ketika anak wong sing lagi rumah tanggane gonjangan sing wah seneng keluarganan yang tidak bermandikan madu dan
Di sana ada kerikil-kerikil tajam supaya kita lebih hati-hati, ada semak belukar supaya kita waspada. Di sana nanti ada persimpangan jalan, kita memang dibingungkan lanjut berhenti atau ke kanan atau ke kiri, tetap dengan suamiku atau pilih dia. Nah, kayak itu biasa, yuk nyampe tahu kayak gue. Padahal ora, tapi gue ngedem-ngedem. Oh, kapan caranya? Ujung udah. Iya ora engko dadi kesuwan sih, Bu. Lho kok sing apa sih, Bu? Sapa sing tes ngene kae? Oh, kae berarti. Nah, itu kadang bicara kita terlihat ringan, tapi efeknya sangat berat, efeknya sangat luar biasa. Paham ya? Nggih. Ya. Wong duwe anak ndok anak itu jangan anaknya. Oh, kan dadi nang ati dadi salam jenenge bocah usia sesemono ya pancen kaya gue. Anake nyong ya walaupun ngaji walaupun ngono kan jenenge agi karep agi anu ya agi sulaya kadang nggedani. Lah dadi kan oh jenenge kabeh pada gitu. Karena kita tidak tahu sedetik kan jangankan 1 tahun, sedetik yang akan datang Allah garap merubah. Sehat, sing sakit langsung mari, sing sehat langsung mati. Yo sakit, sugih langsung melarat, sing melarat langsung sugih nggih sakit. Kan gitu. Sing amburadul langsung rukun, sing rukun langsung kalungan atau cerai yo akeh. Kan gitu. Jadi intinya apa? Jangan bicarakan hartamu di depan orang yang miskin, jangan bicarakan kesehatanmu di depan orang yang sakit. Dan bicarakan kesolehan kepandaian anakmu atau cucumu di depan orang yang anaknya begitu. Jadi intinya menjaga hati, karena jeleknya wajahmu tidak menyakiti orang lain, tapi jeleknya hatimu sering menyakiti orang lain. Apa terus sama anak wong elek hatimu langsung loro kan ora kan? Iya. Terus turun satu ayat lagi. Coba. La junaha alaikum in talaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna au tafridu lahunna fariidah. Farid sotlam ya al-waslu olah berarti terus lebih baik. Faridatan wa matti'uhunna 'alal musi'i qadaruhu wabunya tentumannya ini ya. Qadaruhu 'alal muqtiri qadaru jim mata'am bil ma'ruf haqqan 'alal muhsinin. La junaha 'alaikum in talaqtumun nisaa ma lam tamassuhun fariidatan 'alal musi'i qadaruhu 'alal mata'am bil ma'ruf haqqan 'alal muhsinin. Mata'am bil ma'ruf tanun ketemu bacaan iklab. Huruf iklab hanya ada satu. Apabila tanwin tak tanwin doma patah kasroh atau nun mati, nun yang disukun kok ketemu bak. Jadi mata'am. Nah, tasnya anak mim cilik. Itu orang hiasan toh memberi tanda bahwa tanwinnya diganti suaranya mim. Mata'am bil ma'ruf haqqan 'alal
Tanwin ketemu ain itu bacaan id. Idhar itu harus jelas artinya suara nun matinya atau tanwin ya. Hakon ya suaranya kan kena alal muhsinin ha itu kho nek keliru sinnya itu sin muhsinin. Ya ketika membaca Al-Quran itu sebenarnya nggak boleh bernapas di tengah ayat. Wongki latihan ya ora masalah sama ya nggak boleh. La junaha alaikum in talaqtumun nisa amalan tamussuhunna. Ya gue nggak boleh. Jadi ketika sudah nggak kuat berhenti. Ketika berhentinya tidak pas waktunya berhenti, diulangi lagi, terus lagi. Nah seperti itu. Jadi satu napas, satu bacaan gitu. Angin latihan ya nggak masalah. Mungkin latihan itu luar biasa, benar ya. Yes, mudah-mudahan ilmu barokah manfaat masalah ini batunya. Aku nek mengeco wis sejam iki mulai ora keton nikmatin mulai besok sudah muga-muga dhewe nikmat sing liyane. Allahumma amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa radallahu ta'ala kulli sahabati rasul ajmain walhamdulillahil alamin. Rabbi yassir wa la tu'assir alaina ya karim yassir lana umurana umuratunya wal akhiratu ya ghani ya hamid ya muqtir ya mu'id ya fa'alu lima yurid rahim wa yuwadid annina bi halalika naram bi ta'atika masyiatika bi fadlika man siwa rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi hab lana sholihin Rabbi hab lana sholihin Rabbi hab lana sholihin. Allahumma ighfir lana bi husnil khatimah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Suratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Rabbil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana